Se kiusata Vadja sieltä. Joo. Ja. A meillä omad venäläiset eivät kirjoita. Mutta virolaiset käytiin. Suomalaiset käytiin. 74. aastal kutsusta mind esimest korda koos üliõpilastega Vadjamaale ja 76. aastal samuti. No, vadjalased on teatavasti meie kõige lähem sugulasrahvas siin Narva jõe taga Kingissepa rajoonis ja Ariste ju tema nagu elutöö oli ju vadjalaste uurimine, aga nagu peale selle on ta ka mustlasi ja juute ja teisi uurinud. Siin on nüüd mõned pildid viimaselt Vadja ekspeditsioonilt, kus me koos Aristega viibisime. Ariste siin istub prillidega, tema kõrval paremal käel on tuntud Vadja rahvalaulik Dunja Trofimova, keda on ka plaadistatud, kes esineb koos meie tuntud saksofonisti, ka Vadja päritolu Lembit Saarsaluga. Ja siin on võib-olla vähemalt viimaste aegade üks tuntumaid vadjalaisi ja väga tark vadjalane Maria Boranova, kuigi tema ei olnud haridust suurt, aga tal oli väga rikas keel. No, Ariste oli üldiselt vadja keelest väga vaimustatud ja see ka meie kirjavahetuses see nagu selgesti ilmneb. Näiteks ta soovib siin hyvää uutta vuotta toivotab sille vana vadjalain. Sen põlõtsi vadjalain, a tahab olla vadjalain, nii kui siätsi, Paavo Starikka. Ja teadut aastat soovitab sulle vana vadjalane, kes ei olegi vadjalane, aga tahab olla vadjalane nagu sinagi, Paavo Taat. Suvel võtsid 4 noort meest Paul Ariste eeskujul ette retke Leningradi oblastisse viimaste vadjalaste juurde. Liiguti sõna otseses mõttes Paul Ariste jalajälgedes, sest just neis Vadja külades käis Ariste küll üksi, küll koos õpilastega poole sajandi vältel lugematuid kordi, talletamas vadja keelt ja rahvaluulet. Vadjalased, kes elavad ida pool Narva jõge, on eestlaste lähimad keelesugulased. Kõige kõrva torkavamad jooned, mis vadja keelt eesti keelest eristavad, on rohke õ-hääliku esinemine ning see, et eesti K asemel esineb sageli tše. Tuladun kirikko. Soippulus on tuosun kirikko vesi sam. Meillä oli tšerikko. Tuga, чирепя. Тчерик он ее целлолюве. Это все vadjalaiset, да. Вот мне отец так говорил. Eikä cellalyytiikans oli suur paločuljaskan skuzali, kummašuljazali. Se čerikko nikova se cello leišto, jaka čulja se puului. Liivčulja se luuritsa se jaka čulja. Mimo pomali cello. 19. sajandi keskpaigas elas Peterburi kubermangus üle 5000 vadjalase. Ühtekokku 37 külas. Vadja ala olulisem administratiivne keskus oli Kattila, venepäraselt Katlõ, mille ümber koondusid paljud jõukamad vadja külad. Viimase suure sõja ajal evakueeriti kogu Ingerimaa Läänemere Soome elanikkond lääne poolt rindejoont Soome. Kui aga Nõukogude Liit oma alamad 1945. aastal sõlmitud rahulepingu alusel tagasi nõudis, ei lastud kellelgi neist koju naasta, vaid nad küüditati sise Venemaale. Suomesta piti mennä Jaroslavlesta tänne, siitä ei kirjoitettu. No, kuinka on siinä noiset maailmaa myy häylymään? No, kui saata, oma tupa, oma uutta. No tipsio.
Да. Paljude peale kirjutatud kodi ei ollut. Ei kenelletä Virossa Kesk-Vennamaassa. Palju väkkä jo ei või. Tänapäeval võib vadjakeelt kuulda veel vaid 3 Lauga jõe suudmealal asuvas külas. Need on Jõgupere, Liivtšüle ja Luutsa. Selle vai pooleks nimetatud maanurga külad olid vanal ajal samuti heal järjel. Rannakülade jõukus põhines loomulikult kalakaubandusel. Jäänauk tõmmati. Omad pienet koodmukomad siin merre veeti. Ja selle olti sinna saakons jo päivid jo jää jo märännyt, siis tulevas takas. Rahha tehti palju. Ailja pyyvettiin, ailja. Talven vaan ailja. Suured nootot tõmmati. Endisaegsest jõukusest annavad tunnistust toekad maakivist taluehitised ning avarad eluhooned. Ka viimaste vadjalaste väärikas rüht ja tarmukas pilk on pärit sellest kunagisest kaubanduslikust õitseajast. Häid vadjakeele oskajaid on nüüdseks alles jäänud vaid käputäis. Küllap on tegemist selle rahvakilu viimase põlvkonnaga, sest nõukogude ajal üles kasvanud lapsed oma esivanemate keelt paraku enam ei valda. Enne sõtta. Omal selle pajatad saanud. Ennen sõtta? Minä pajatin taadakai maamaga ja Villega minä pajatin kans venäläisse võõrinna. Siis minä se vadja pajatamme. Paularis minna en todistus, missä tapahtumia lassit oma kieltä. Mies oli venäläinen, niin kun pitää venäistä pajattaa rohkaapi. A nyt näistä jo lahdottaa. Minun poika kaikki saa varvoa. Ja välissä saa pajata mitä. En saa jo tämä salaitto pajattaa. Tämä ei saa varvoa. Tule vielä Annepäin. No, otame sen Atin myös. Vot. Ümberkaudu kuulsast Luutsa küla Nesterovide suguvõsast pärineb 94-aastane Anna Juudina. Ta on praegusel hetkel vanim vadjalane. Anna isa oli küll vadjalane, ema aga isur. Vaipoole külades oli tavaks kosida noorikuid Soikola poolsaare isurite hulgast. Tõik, mis kajastub ka Rannakülade isuripärases keelepruugis. Anna ise lesestus noorelt, kuna mees jäi sõjapöörisest teadmata kadunuks. Iga paikas minna Jumalana viitama. Mille võuapinikka. Tapeti mehed, lapsed jäidi yksintä kasvatin. Ei koti poltettu. Koti piti ostaa. Peremies sanoi, anna minulle 1000, a sitten minulle en aika oltava. A paperilta en vaan tulla. Laita rahat, ota kustahot. No sisko antoi minulle rahat. A sisko pyytämä menin talvella, minulta kaikki rahat otettiin pois. Tulin mereltä mitään jo. Kurjella oli kovasti kurje. Omaksed iseloomustavad Anna Juudinat kui väga läbinägevat ja taigu valdavat isikut. Viimased aastad on Anna eest hoolitsenud pojanaine Valentina, päritolult Kurgola poolsaare soomlane, kes on pidanud ämma väga erilise energiaväljaga inimeseks. Anna mäletab ka neid aegu, mil igas külas oli oma teadja ning loitsudega ravitseja. Siiglasse pantiin. Sakset. Ikona maalinkoi. Ja ikonka. Maalinkoi. Ja mitä siis tehtiin? Läpi sigla valettiin lapset. Sigla oli tässä niinku pää päällä. Päällä Ja siis valettiin vettä. Ja siis vesi niinku juoksi lapsen päälle. Tilkku niin. Ja siis lapsi sai terveeksi vai? No, praavitettiin. Praavitettiin niin ikään lapsi. Kui sanottiin tietäjä niinku? Tiisi olikin. Hän tiesi. Tiisi. Kui pitää parantaa. Ühe sellise teadja tüüpi inimesega kohtusime Liivtšülas. Kuigi Anna Trofimova oli meie esimesel kohtumisel ettevaatlik, isegi pisut tõrjuv,
võttis ta meid täiesti omaks teisel korral. Lühikese aja jooksul selgus, et tema terviklik ja küllane jutustajaloomus liigub kõigiti pärimuslikus mõttemaailmas. Kui öksyt, siis pitää näivisi tehdä. Oot niinku etikuumenna. Olin mä monen kertaa äijänkin oksynyt mykäimenät sinne Vehkäjärvelle. Siis hän istuisi. No vot. Otti rätin päästä. Niin kuin minut vai ken se oli, siis näin viisi. Monen kerta teki. Siis taas istuisi. Ja siis menimme jo taas. Siis te oli auki. Mitä vart jää pyyhk? No hän niinku lessivuodit. No. A meillä siellä järvisoos, se oli lessi. Niin. Anna Trofimova kuulub põlvkonda, kelle jaoks metshaldjad ja muud loodusvaimud on üheks osaks reaalsusest. Siinä läks vanha, mentiin sinne järvisoovoon. Mentiin, korjattiin mitä muraga vai mitä oli. A yksi sanoi, mä kotiin, toinen sanoi, joo, vielä vähän jännää. Yksi tuli kotiin ja toi meni korjaamaan. Ei tiedä, hän meni, kuinka hän voisi mennä. Hän kukkosin kyllä joutui. Siis hän siellä mentiin etsimään, se ei näe saatu. Siis hän itse joutui kukkosin kyllä, istui siellä. No hän ei saa toka mikä kylä, kaikki. No siis hän sanoi, miksi sä sinne menit? Sanoi, minun tytötään kutsuttiin. Tytän. Ja aivan män. I kolt suutka. Kolt pyyti, kolt päivä hän siellä oli. Anna Trofimova püüdis samuti iseloomustada niinimetatud vadja karakterit. Характер. Крутой. Сказал бы крутой. У нас дед был крутой. Финны помягче. Ага, а водила и крутые. Такие более-менее мужественнее, воинственнее. Финны, наверное, похитрее немножко. Эти топора рубят, язык грубый. У нас водила мето, ширвес. Ну, знаешь? Üks selliseid kindlameelseid ja mõneti tahumatu olemisega mehi on Nikolai Nesterov Luutsa külast. Nii head ja selget vadjakeelt nagu Kolja kõneleb, siinsete naiste hulgas naljalt ei kuulegi. On lausa haruldane, et mees, kes eluaeg Peterburis töötanud ja alles vanas eas kodukülla naasnud, on samas säilitanud oivalise kodumurde. Küllap tuleneb see asjaolust, et Kolja ei ole eales oma päritolu ära salanud ega emakeelt häbenenud. A siis me vähese kun ryyppesimme. Mie algin pajattaa oma padja. A sellissu partorg. No te ette mikä se on, ne on direktor on partorg. No, коммунистической партии partorg kassi joka zavodilla oli. Ja mä en katso minun päällä, mitä minä vaan toukkaan oma sieltä. Siis tämä millä se. Mien kakkun alla. No, mitä tämä taho? Menin kakkun alla. Jos sä et lõpeta talapanit, niin meitä kutsuttiin. Minä sinua выселю kasittaa pagranzonassa na 101 kilometri. Tämä päätän, että minä en elä kassin. Että minä elän jo Petterissä. Mä minua kasittaa voi mitään. Tämä päätän sitä. Ja minä niin ryyppäsin kovasti. Minä niin suuttuisin. Minä kun Annin korvalla. Tämä, no ei voit ollut sitä. Tämä niin lankasi. Tämä lankas, ylemmät sinne, minä takas rihke. Menin istuisin lavva takka isuntumaan. Mitä nyt liipi? Katson usaavaa hup. Tämä tuop sinne. Mitä juttu? Meni mitä? No, katsin kaikki juttu tämä meni. Kasitta isu omaa paikka. Võtti irryppesäkissä. Niin mitä jutellut siellä? A siis perää täydelle juttab, što sinu unukka, tead millanti kõrva müü.
Minä говорит, akin täp, epsenni говорит, minä ei tämä. Siis mitä pantanut, se jutta viesi ja jutta tsellisenästä minun unukanti kõrva myy, sinna vennessä nagrava. Kas on maama, kas on taata. Oma rahva saatuse, perekonna ja küla käekäigu pärast tunneb suurt muret Jõgõ pere elanik Jelena Tsõkalo. Somlatkani ju aika võtati. Kas oli veel see katto, olki katto. Ka Jelinal, kodusemalt Ljoljal, on tugev natuur, kes adub selgesti enese viimaseks olemise vastu olulist rolli. Ljolja püüab jõudumööda ühendada nii elavaid kui lahkunud suguvendi ja õdesid. Nõnda tegutseb ta justkui siinpoolsuse ja sealpoolsuse jõujoonte ristumiskohal. Soovides olla vaid vahelüliks sugupõlvede pikas reas, peab ta siiski võimalikult väärikalt seisma silmitsi tegeliku lõpuga. Mutta kas se paikka nyt näet kaikki tulla, niin kas sillä tehdään ristiä ettesi. 3 kertaa tehdään ristiä ettesi. Minä en võttanut mitään. Piti panna se mitään. A mitä sen võttanut kanssa? En võttanut mitään kanssa. Rohkapain tehtiin Kalmalla kalapirka. Kalapirka tehtiin. Ja siis oli riisapirka. Kalapirka ja riisapirka. Mutta ne oltiin niin kuin kalmaherkut. A siis kun kotossa tultiin jo. Siis kotona jo pantiin laut, kaikki täynnä herkut laitettiin. No ennen vädistus tulevat takaisin. Ennen näistä ettei se kolon nurkka, kun se on obrazsuur meil Marilla. Siis käinäisim siihen, siis tahta maama, 230, a siis kun lavat takaisin näistä istumaan, laut oli, siis tahta oli maam kanssa, jo maama oli elos perä, siis ne pantiin kynteli palamaan. Ja siis kynteli 3 kertaa, kun salku päivät, kun näissä kummas volta. Algattikan lautaannat 3 kertaa siihen pantiin seisomaan. Taas mietne Jumalan sanat, nyt oltiin 3 sinne. Aina 3 kertaa kannasi ympäri sitä niitä herkkuita pantiin. Ja omennatettiin niitä pokkonikkoita. Ja nyt on niin hyvä. Istuttelin kokkin kanssa. Näet käsin olla fotografat, millä taata oli mamma. Mutta se on Mari. Se on toinen. Se on toinen. Se on Masha. Annettu aika. Oman aika menit välja. Koit meillä oli kovasti rankka, kun menit välja. No minun jätä täyteitä aina. Välesin jätystä teille valenna sitä rankkuutta, mitä minun näin. Vielä minun näin muuten laadnasen meillä pensin lapin. No lahdat meitä viejä nyt välja. Lahdat eivät suutte meitä eessäin. Saatasi maailman. Kaikilla parvus. Kaikilla parvus. Silloin välissä niin kovasti on rankkusta. Minä välissä duumaksista. Sitä minä ennen tahoille. Me jo viimeiset, kun se millä se plемянник Мари поэт. Я последний из Магикана. Но ты мне тоже последний из Магикана тут бьет. Как он oltu jo. И хватывает он колту, и se, kuinka mä oon, tjötsy Duunje, kuinka mä oon, Rajokylässä. Meekylässä tjötsy Natasha Lukina, hyvetsi haikalti, kun Paulaarista tuli aina tähtsäivä. Pikka aega pole vadjalaseks olemist ega vadjakeelt väärtustatud. Seda enam on nüüd, kui vadjalased on hääbumise äärel rõõm kohtuda inimestega, kes pole sellega leppinud. Tatjana ja Sergei Jefimov asutasid 4 aastat tagasi Luutsasse oma küla muuseumi. Tatjana enda sõnul oli algtõukeks soov äratada oma enda laste suvi vanavanemate pärimuse vastu. Kogutakse endisaegseid tööriistu, vanu fotosid ja dokumente. Siin on olemas ka Paul Ariste kogutud materjal, mis nõnda on leidnud tee tagasi oma alglätete juurde. Хочется представить людей, естественно, деревни. И здесь на фотографиях очень много старожилов деревни. Вот, допустим, Михаил Пименов. Это вот капитан дальнего плавания. И, в общем, для нас он еще как сказать, оставил много сказок. Вот теперь мы еще об этом будем
все время говорит, что именно он сохранил для нашей деревни вот наши водские сказки. Ой, фотоканgas домашний. Paari viimase aasta jooksul on Vadja teemat korduvalt kajastatud ka kohalikus ajakirjanduses ja Jõgõpere kooli õpilastöödes. Muuseumi asutamine ärgitas küla inimesi ühistegevusele, mille tulemusel tähistati suvel Luutsa küla 500. aastapäeva. Pidustustelgi kõlasid üle pika aja taas vadjakeelsed laulud. Hoď mea în kühelasă, hoď mea în kühelasă, no ku isun rikkan rinnalla, no ku isun rikkan rinnalla, siis mea maasan rikkan kanssa, siis mea maasan rikkan kanssa. Se on pulmalaulu. See oli hyvä. Tervit kõigile. Õnne. Õnne. Kõik teab. Õnne tervit Vadjalaisille ja teille kõigile, että te meid eestlaismeni. Ajalugu pole soosinud ei vadja keelt ega vadjalaseks olemist. Asudes slaavi kultuuri ja õigeusu mõjuväljas, pole vadjalastel välja kujunenud ei omakeelset kooliharidust ega kirjasõna, omameelsest haritlaskonnast rääkimata. Unohdin saatan ma sul üksi rindama võõrama radu, piisis lauku veeristatud. Juba 30 aastat tagasi tõdes Paul Ariste, et iga eaka vadjalase surmaga kaob jäädavalt ka osa vanavadja kultuurist. Võime kindlalt väita, et oma suure huvi ja siira poolehoiuga toetas Ariste aastakümneid nii vadjalaste eneseteadvust kui vadja keelt. Seega selle väikese rahvakilu kogu kultuuri tervikuna. Ka möödunud suvised kohtumised vadja külades kinnitasid seda mõtet veenvalt. Tupane